Bro, selamat datang di channel gue di Sedikit ya guys ya. Kenapa depannya T ya? Karena inisial gue ya T cok ya gitu ya. Oke. Sorry nge-lag guys. Jadi di video kali ini gue bakal perkenalan diri aja ya, karena ini juga pertama kalinya gue ngasih unjuk suara gue di media sosial. Ini pertama kali serius, pertama kali anjir di YouTube doang tuh ya kan. Oke, perkenalan dulu ya. Pertama-tama nama gue Ian ya. Kenapa channel YouTube gue namanya T terus ada ciki katonya ya, karena T nya itu Tian ya gitulah. Yes sir. Nah, gitu cok. Nah udah oke. Jadi kenapa gue buat video YouTube kayak gini cok? Gue sebenarnya pengen ngebuktiin ke orang tua gue cok kalau gue bisa jadi YouTuber aja. Makanya subscribe guys, biar gue bisa ngebuktiin ke orang tua gue guys, biar gue gak jadi beban keluarga cok. Gue gak tau cok ngapain aja. Gue masih sekolah juga sih. Nah oke, jadi ya udah lah ya. Jadi ya sabar guys, gue time set dulu cok pasti nanya. Oke, jadi intinya aja gue bakal ini cok, bakal ngubah pulau ini ya kan, ngubah pulau ini jadi kayak kota gitu anjir. Nanti kayak pohonnya nanti gue hancurin dulu, kayak gue bakar dulu biar daun-daunnya, terus kayaknya nanti ditebangin, terus tanahnya nanti diratain lagi ya, nanti di gunung biar nanti ya nantilah. Nanti di sini bakal ada pelabuhan gitu cok. Ya, di sini pelabuhan, di sana kota ya kan. Yes sir. Di gunung nanti ya ada rumah-rumah desa gitu ya kan. Ya gitulah intinya. Ntar ada rumah gue juga. Gue bakal bikin rumah gue di sekitaran sini nanti. Ntar gue bakal host tuh rumah gue lewat Minecraft ya kan. Ya gitu cok. Orang ngomong apa cok. Nah oke cok. Jadi ya kita ya. Oke guys, kalian kalau mau request ya kan, request apa gitu cok, request saya kan, nggak apa-apa, komen guys. Walaupun gak ada yang nonton gak apa-apa aja. Gue cuma pengen buktiin aja sih kalau gue bisa jadi YouTuber cok. Oke guys, itu ngapa anjir tadi abis gue bakar-bakarin makanya jadi kayak gitu ya guys. Ini habis gue bakar-bakarin ini. Nah ya udahlah intinya gitu ya guys ya. Udah nih. Terus temen gue bakal join kesini. Yes sir. Terus bakal bantuin gue bikin kota ini biar gue ada kenangan waktu pertama kali gue nge-YouTube. Semoga ya bisa. Semoga aja guys ya, gue bisa jadi YouTuber Minecraft Indonesia yang sukses lagi. What the hell, boy? Guys gitu ya guys ya. Subscribe guys biar gue bisa dapat akses terus bisa upgrade ke PC cok, karena gue mainnya di HP anjir, kayak layarnya kurang anjing, mata gue sakit cok, serius anjing. Oke guys ya, subscribe guys, like, jangan lupa like guys ya. Kalau suka like, kalau nggak suka dislike ya. Hey jangan guys, nggak usah ya, gitu cok. Ya, subscribe guys.